La marɛ tekɛ kɔn kɔn Nuɛri ca mar lec. Ya ba yik la rɛ ca mar lec. So lo̱k yɛ kiɛ nhɔk yɛ. Bɛ wä gua̱a̱k guic kɛ jɛ. But mɛn that's the most important thing. So mi tëëkɛ ram bi mal nöŋ kä Nasir. Whether cäŋ jɛn Salva Kiir kɛn kut ca lat ci na näk ɔ, ci kɔn näk ɔ kɔn Nuɛri. Mi jɛn bi mal bi nöŋ kä Nasir ɔ, kɔn ji̱ Nasir bakɛ jɛ accept. Kɔn kumɛ Junub Sudan garɛ. Ɛn ca bi go̱r kä Nasir kä ruadɛ. Kä mi luk kä jɛn kumɛ Junub wä ci kumɛ bi na ruac. Ca bi lo̱k kä Nasir kä ruadɛ. Ci ɛn a kɔn ji̱ Nasir ci jiɛk. Kɛ jɛn ruɔn mɛ kä ruadɛ 2025 ni ti kɔn ci liw rɛy diɛn. Rɛy Nasir kɛ gaat ti ŋuan alɔŋ. Kä diɛn duɔth Nuɛrɛ kɔŋ ciɛ kɛɛr. Thämɛ nyoth ɣöö diɛɛr yɛn. Go̱r yɛn jɛn wä lia̱a̱ a wäk mɛ rɛp rɔɔdɛ. Cieŋ cakɛ kɛ päl. Nɛy diaal cikɛ jiɛn cikɛ wä ro̱l buc. Cuɔ̱cä kuak la lath kä kɛmni. Nakä nani ciaŋ a bär. Kɛ jɛn kuän tɔr nan kam kɛ kɛ nakä kɛ ni ɛn jɔɔdɛ bɔ nyɔk. Kɛ bär ciɛ tik mi di̱i̱t mi wa kam kɛ ro̱l buny. Can wä lak wä lath nyɔk ro̱l buny. Kä cakɔ ciën a päl guamɛ. Ŋäc yɛn ni ciaŋ ni wä. Ɛŋu mi rot ɛn wä dee ran ciën a pal jolo. Ciën mi cäŋ ci päl jɛ kɛ ruɔn kä ruadɛ. Ɛn wä biɛ kulɛ lath bɛ loc gɔɔydɛ ni ciaŋ la jɛ naŋ time. Cause bɛ wä juɔl. Ciɛ päl in cieŋ. Nasir ɛn wä bɛ kulɛ loc gɔɔy go̱rɛ time. But guɛcɛ yɛn wärɛ kɔŋ mi nhɔk yɛn ji̱ Nasir a thok. Kɛ ni dee yɛn kɛ jiök gɔɔy nhɔk mal. Kɛ gua̱th ni diaal kɔn te ciɛ mɔr kun thi̱n. Nhɔk kɛ mal thi̱n, thɛn mac mi wiee thi̱n. Cause cia nhɔk ɛn wä kumɛ bɛ lät kɛ yɛ kɛɛl. Ɛŋu mi lo̱k yɛn ɛ wä dee Nuɛri dee ji̱ Nasir dee kɛn ji̱ Wulaŋ dee kɛ lät kɛ kumɛ kɛɛl. Ɛŋu mi bec thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Riɛm dama riɛm cä riɛm tha̱a̱ŋ nath gaa ci Nuɛri. Yɛn i̱ diɛl ku advocate kä social media ko bi li̱w ni nani ciaŋ kä lia̱a̱ bɛ tekɛ Nasir kä ruaadɛ gaa nɔmɔ mi lɛ diɛn ɛ duer. Bɛ ya lar ɔ ɛ kac mi lo̱k yɛ ruac la dɛmɛ. So wur gua̱a̱k bi jiɔ. Kä mi ji̱ ran ko̱r la thuɔ̱k juŋ ciɛ muɔrɛ kɛn ma yɔt dhɔriɛn. So bi ko̱r ruac kui̱ ciɛ muɔrɛ kɔn ji̱ Nasir cakɔ ŋuaŋ. Ciɛ na ca mi dan ko̱r. Wut cual dɔlɔr ci ben kä ci ruac, but ruac dan la di duŋ mi ruac malä derɛ gua bä ban mɛ nan threat. Dial ana ŋɔŋ ci ji̱ Nasir cɛ kɛ ŋɔŋ. Ɛ duŋ mi la den ruac mi gua den a cuŋ kil gi ji̱ ba den wä wi̱i̱ threat wun cual Kaŋ Makan, Kaŋ Makan ram ca dap rɛy ji̱ keny. So ɛ gat cieŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi cäŋ tëëkɛ mi guic ciɛ ci jiɛɛk mi cɛ lat thɛrɛ gua̱a̱m dee mi naŋ thi̱n. Cɛ rɛ mɔ ti wi̱cɛ bɔ mi cäŋ ci mi jiɛk la ciɛ mɔ thɛlɛ ram mi nhɔk jiɛ kɔ ku support ni kumɛ kiɛ. Thɛlɛ ram dee jiök cu bi wi̱c kɔ ji̱n gat wec. Pärɛ jɛ bɔn ɔ bɛ cäŋ wi̱c. Ba duni ciɛ mal ɛ threat ti ka agenda gɔl mi jäl kɛ jɛ. But kɔn ji̱ Nasir. Ram mi bi mal bi yiŋ no̱o̱ŋ kä Nasir mi ram mi lun yɛ la thok wä bi mal no̱o̱ŋ maŋ ni mal. Kos canɛ cu yar kä cieŋ bɛ mɛn ni ba päl baŋ. Man wä cieŋ ni rol buny ni wä na cieŋ thin la kuany. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi wuni mi nhiam mi ciɛ ran. Mi ci di̱t kɔn ji̱ Nasir cikɛ thil luɔt. Kɛ cia lan ni party ni kiɛn cikɛ lan ni kɛ nhiam. Kɛ bi ran ta̱a̱ ran a iwu. Ran SPLM ŋu kɛ ŋu. Like, ti ci tɔtɔtɔ. Kɛ ti luɔc kɛ ni kɔn jɔk. Kä jɛn kui̱ kɔ mi cia fail yɛn a cia thil tit. Jɛn ta̱a̱ la wä kɛ yɛn. Wulaŋ kɛnɛ Nasir tekɛn kɛ tit ti dɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö dhɔra bɛ tekɛ mal. Ti tekɛ jɛn kumɛ SPLM-IO mɛn kumɛ SPLM-IG. So mi cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛ ti kɛn lar party ni ti kɛ wä gɔlä. Cieŋ kɛ kɔn. So canɛ nyuur la ɣöö kɔn ji̱ cieŋ. Mi cäŋ te raan kɛ duundɛ mi kui̱ wä support gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn. A lat ɛn ɛmɔ lakin cieŋ ana tekɛ mal. Mi la cär yɛn a la thuɔk gar yɛn di Nasir gar dee yɛn a ŋa̱c jɔɔ cia na cia kɛ fail gar. Kɔn lia̱a̱ di̱i̱t mi ti puɔ̱nydun ni ciɛŋ di Nasir wal mi tëëk mi lat kɛ kɛ ni nyuur gua̱a̱th kɛɛl ba discuss kɛ yɛn te yɛn di te di. Mɔ cia cär ɔ kä lia̱a̱ di̱i̱t ni ciɛŋ wi̱i̱ mi rɛɛp ni rɔɔdɛ na thikɛ wä rol buny cuc kɛ thi̱n. Thäm car yɛn yɛn a gui̱ny wä Salva Kiir jɛn bi ben wä bɛ ciɛŋ bä rial kɛ jɛn. So mi ji̱ Nuäär kä lo̱k yɛ ruac latdä mɛ ji̱n guic wä dɔ̱ŋ da̱a̱k ni Nuäär kiɛ latdä jɛ wä lia̱a̱ ci dɛ dhɔr kɛɛl kä ruaadɛ. Dhɔrun wä yɔ̱t mac jɛ wiɛ yiëëth kɛ Kiir. Jiök jɛ wä ci ni i̱ go̱r thi̱n. Kos ciɛ Nasir kä ruaadɛ mi dɔ̱ŋ ca lar wä te wä gal ba rik ji̱ nuɔ̱p diaal ba kɛ thuk thi̱n wä la riɛk wä gaarɛ. Ciɛ mar dɛ jɛ la thuɔ̱k. Mi lot yɛn ɛ nhɔk yɛn kɛ ji̱ Nasir lia̱a̱ ci li̱w kɛ kɛ 2025 ciɛ mi dee yɛn car thi̱n mi tëëk mal mi bee la thuɔ̱k ca dee support. So ɛn ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee ruac thi̱n mi ciɛ nɔmɔ. Kuɛ. Kuɛ a wä naŋ kɛ dukun yɛn ka naŋ kɛ kɛ. Kɔli yɛn a lo̱k ɣöö dee yɛ la̱r thok yɛn i̱ di kɔn in yɛn i̱ yɛn i̱ Riek Machar. Yɛn wä kualä ni kumɛ dun cɔr mɛ go̱o̱ri yɛn mɔ. Lakin kɔn ji̱ Nasir cakɛ li̱w cakɛ ŋɔaŋ kɛ jɛ lia̱a̱.